Bukajana long akimi SDO Civil Sangpi Debahuti Bora Anghoy kachingni. Amrit Briksha Andolana jai meke pachun Japan Western Range Dokmokatum lang isi thingpia klim along ki palidam. Sarupathar KRAA Havarame tumpen phirangkia mai kangni. Karbi Anglong Live Prime Time abirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponikha. Bukajan subdivision angkang apartment administrative anathu kelang chari chalon pon ansose ki messenger phanon puthot akimi subdivisional officer SDO civil anghoy along sangpi Debahuti Bora additional deputy commissioner ADC pen amithangsa hemalong anghoy nang chingni pon tanglo. Pini ada por phai kre sirachiti mapor SDO civil Debahuti Bora ADC pen Bukajan subdivision angkang kedo phirangke tumpen malong sopor maini ponsi chipachinia por enlo. Lasolong khatkhati press club amai phu ananterang pen man kedo puhuar rakpon. Napen anparta hanjang langso press club amai phu klemdun terang Bukajan press club chunbang Suraj Mahanta Silunijan press club pen Biganta Mahanta lapen penang phirangke tum chitong dunsi RDP dun. SDO Civil Debahuti Bora ADC pen kirang Japora hut anta misen me et pen claim dam rapet dunang kusi ninje. Napen kupini alam jong si doli pute ajat tame birta ke pachini pon da prang ji phansi chumingri ponlo. So luk soda katumon ki pachat long de dia phan bor ipon huronang kusi pachini pon thu. Bukajan pen ananterang Karbi Anglong Live. Plan today for a greener tomorrow Puathepi and Ponsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen kedeng pon asai Amrit Briksha Andolon poamen ear Ponsi Assam angkang pialong chitini phai kre trok siani krori sia theng piaklim ke e ponjia sai deng ponlo. Bangso jai megalong pen pache tondun si Western Range Dokmuka tumsitame theng piaklim ke pale damji aphanpura do desang se pen sai chiklem pon rinti. Bangso jai meg mi sen pen pachundun pa minang jipu chebor idun si do desang se pin pen ni thomang bong long trok kebra ke thom distribution center adimalong an pangrum pe pen lak isi abronga theng piaklim so pale damlo. Kedam tang chiti ni phai kre sia ni pen pini ni phai kre thomar ni an ni thoma phaman bangso theng piaklim so keron pona jai meg angdeng kedeng ponalong ACF Rajen Rongpi Japon Linsi Bangso Range along Ranger atum anparta staff atum pen cherap chitosi Western Range Dokmuka ke palo kithik tang long trok kebra ke thom distribution center along an theng piaklim so ke thon damasai pachun ponlo. Bangso Amrit Briksha Andolon pen thengpi ke enangji aron koson nanglitum chini nedat pathek Bangso sai ke pachundun pa meji aphan ke claim ponang jilake irideng along ke do a mobile pen web portal along humri damsi aba.assam.gov.in along main chat hub dunangpo kalite Google Play Store along pen tame Amrit Briksha Andolon apps download si main chat hub dunangpo Bangso PC thengpi arong ke epon lapen ke epon tanga thengpi along mohor chinepsi upload nangpo Bangso phinang lephan sarkar atum anning nang kaching samang thek pharo isia tangka nang li bank account along nang chat hub pipo. Dokmuka pen Samsung Inti Karbi Anglong Live. Kedam tang chiti ni phai kre hiniarni Sarupathar Karbi Rongasar Havarame tumpen phirangkia mai kang nipon. Non malom TVDC bang ke pachunjia phan ke Bikoksi Village Development Council VDC bang Karbi Anglong angkang pia constituency tinalong ke thak thu jelam the aputhak phirangkia mai along ningje pon. Kedam tang chiti ni phai krehini ani kang samapor Balipathar open stage along Sarupathar Karbi Rongasar Hawara mai mate KRAA atum pen phirangkia mai kangni. Phirangkia mai along ajirding klui pen KRAA asong atum akemang Traditional Village Development Council aputhak kapachunji aphan penangang chesong ponlo lapen ki chunji aphan ang thek dolo
bonta non maloma bang TV DCA bang ke kapachun jia phan bikoksi Village Development Council mate VDCA bang Karbi Anglong angkang pi a constituency tina long ke thak thujia bang si alam ke klang rong aputhak si jasame pherang ke amai long ningje pon non alang tum council pe non ke thak je alam bang ke ni tum Karbi rong sarame ahin pe mang ke chidon de kusi tum ta Chingai sarpen chidon sarpen sin tum ta chikroi lo athema tum that traditional village constituency nang pipi pulong te tum a traditional along abang itum akimana song na itum chun chidepo labang su aputha ka bangke nilitu non sitame kibangji chiti niphain ko yani nilitum dhana po hisab abang nilitum abang council long sitame damnang ko popusi nilitum permission NPC non chisi khidang lo KREA atum akemang TV DCA bang si prabjin pen nang pachun pivek nang jipusi sodak pen ke hang padopon la pen VDC ke thak jia long mem tuneta che don don thek thepusi ningje pon rinti jongsi KREA atum alam Karbiang lo chanamas council atum nangar juji polote ingtang kring kache songa sai sitame dengnang kok pupusi sarupathar KREA hawar amai phu Bapuram Singnar chunbang lobon krola pen rong pharo isira nerkep rong asara tumpen lamthi chepaklang pon tum phan lo iwa same tu kilometer tu ulang ni tu la so pathang constituency long monte itu ka dia itu ulang tangge ni te kontrok sikera siela asilang kilometer ulang silai hu da ni tum panche kapin pe nang piko nang pi sampai ke sini tum ni Balipathar pen present terang Karbiang long live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Rani rong pipi pudak laharian aprangai kisu amar yakong ave thang ave mala amar jiwana dawai chulo amar yakong da dulo nge ikrom da theulo du ta dumi mu cholo men ke ke ding ding pi so amar jibona dawai ki chupen non asak mu dumile chia ko ke chung kreng u king sudam tan men asap udam un lo ron thom an lo non pen ka udam un lo ma nên ku chu thu bom lo ren pi ana kan chu bom lo Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Kidam tang chitti ni phai kre hiniar ni por phai ke thomra chitti malom pen karli tang Baburam Kro ka chiki moment pen ke cheng siang deng prize money football tournament ke pathu ke pangcheng pon Phuloni constituency ke parlo Habi Kro pathu aklamalong Jirsong club hin pen chipatir pi ponsi bangso football pathu ponno Bangso along aluhi sar poman pen ka chitong dun Phuloni sports association mai phu Rajan Tongbi Habi Kro arong sa Raj Singh Kro tum chitong dun Kicheng si ki pathu pon along Karkok FC lapen Dogmoka atur kimi FC ang bongsi pathu ponlo lapen Dogmoka atur kimi FC atum goal plian thaplo halapu Karkok FC atum goal isian si ke thap unchot ajok Dogmoka atur kimi FC atum si chipahai ponlo ke pathu esek mesen pen ke pachun ponjia phan pura ke langchari to na phan referee atum lake Prabir Datta alongbar Nursery Nabin Ramchari lapen Dhananjay Khaklari atum si langchari ponlo te Karlitang Baburam Kro lapang so memorial pipi si alang itum laso Baburam Kro kan kasing on tektik kakin sudo adone selang itum ini pathu pangcheng kono football Langhin pen sarbang ringpi Karbiang long live Tangte pini prime time birta ke lapansi kangton paniglo Kardon